Iha ne'e, atu aprezenta ba ita hotu atividade sira ne'ebé mak ita konklui iha fim de semana, semana haat nian. Bele haree, semana dahuluk, daruak, datoluk, dahaat. No ha'u sei lori ida dahuluk ninian. Ida dahuluk, ami foti, ita sei bá hala'o buat ida naran saúde mentál. Maibé ita la halo saúde mentál, mas ita fahe informasaun saida mak saúde mentál iha ne'ebá. Ne'ebé voluntáriu sei halo ida-ne'e. No ita fahe ne'ebá, ita fahe informasaun kona-ba saúde mentál, keta haluha halo diskusaun grupu. Bravo. Tanba sá, diferente de ideia kona-ba saúde mentál ne'e barak, loos ka lae? Ida ne'ebá dehan, oh, buat ne'e hanesan ne'e, ida fali dehan, oh, buat ne'e hanesan ne'e. Di'ak liután, ita akumula ideia hotu, sai ezemplu ida. Obrigada. Saúde mentál nian. Agora, ita iha diskusaun grupu ne'e livre. Ema ida bele espresa ninia hanoin. Ita fó tempu. Depois de hotu, ita konklui ho jogus. Jogus iha atividade ne'e. Ne'e mak jogus ida ne'ebá mak dulas botir. Hatene dulas botir? Iha ne'e APASE la'ós dulas botir. Tongka botir mak iha. Maibé amá sira dehan dulas botir ne'e hanesan. Iha ne'ebá kuandu lian inglés true or saida mak ne'e? True or dare? Dare. True or dare. Ya. True or dare. Ne'ebé, ezemplu botir. Tantila la uza ka? Sin ya? Maun. Ezemplu maun, oke? Sin. Iha ne'ebá, ita akumula inan-aman. Halo sírkulu tiha, bele oan iha di'ak liután. I depois ita fó tempu ba inan-aman sei halimar. Ezemplu, aman ida kaer hanesan ne'e, nia dulas. Botir ne'e ninia, hanesan? Nia dulas, eh? Matan, deskulpa. Ya, maksudnya nia matan, eh? Nia matan ne'e sé ba sé. Oh, hatudu mai ha'u. Entaun, ema ne'ebé mak dulas ne'e husu perguntas liga ho saúde mentál. Ezemplu, nia husu ne'e. Oh, maun, pernah baku labarik ka lae? Ezemplu. Nia hanesan ne'e. Oh, nia dehan, true or dare, hanesan? Sin. True or dare katak loos ka lae, eh? Loos ka lae. Nia dehan, ah, loos. Entaun, nia bele fó razaun. Ha'u baku tanba ha'u emosaun, bla, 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 bla. Entaun, iha ne'ebá ne'e, atividade jogus, eh? Nia halo sharing tiha ona. Sharing tiha ona. Entaun, ita treinadór, ka ita bá fasilita, la'ós ita mak atu husu sira atu deskobre sai, maibé sira ho sira sharing, ka? Sira rasik maka deskobre sira-nia an katak ha'u hirus, ha'u hanesan ne'e, hanesan ne'e tiha. Ah, depois tuir ita konklui fali. Ah, jogu sira naran remote. Hatene remote? Pernah ka lae balun ne'e remote? Seidauk. Jogus remote, ezemplu, flip chart, ita halo baga hanesan ró. Ita nahe tiha, inan, aman, oan iha kertas leten. Depois ita kanta. Kanta, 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 hotu lipat. Kanta, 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 hotu lipat. Lipat, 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 to'o ki'ikoan no família ne'e tenke iha ró nia leten nafatin. Entaun, ita kria buat ida saida? Servisu hamutuk, amizade, buat hanesan, oinsá atu organiza malu, oinsá atu rona malu. Ho ezemplu ki'ikoan hanesan ne'e, ha'u yakin nia sei responde tebes ba buat ida saúde mentál iha uma laran. Mais ou menus, klaru? Klaru. Basa liman dala rua. Obrigadu. Agora tempu ba mana Mada.